Xyoo no ces kuv cov laj nplaum, sawv tes tom ntej ces lub sij hawm no ces peb tseem thua laj. Ntu no ces sawv tes tuaj neeg ua qooj ntxub ntxub them nplij sav tsis haum sij hawm lawm ces tsis muaj ntuj sau, ib xyoo ces fuas nag nkaus nkaus xwb, nplij ntuj ntuj, zaj tsis los zoo nkauj li. Xyoo no ces luag puab muaj muag muag nplij nyoog ces kuv xav xeev ces tsis pom qab cas ua luaj, luag muag taag ces kuv txhawj txhawj tseem ces tsis muaj ntuj sau ces vim rau tas xab maim tshaj no ces ua qooj ntxub ntxub heev kawg ces qooj loo sav tsis haum ntuj tshaav ces tsis muaj ntuj sau na. Kuv ua sab muaj muag nplij ntsuab na. Zeg no ces yog ua txuag ces kwv laam txawm tsis los ntau tuaj los nyog 10 neej hab ne. Hais yog tsawg xwb, hais yog tsawg xwb ho yog hais ntau mas tseem ntau. Kuv ca muab cog nplaum lawm ces peb yaam nplaum no ces nws vas kaum mab hab vas, hees mab, hais tab tham vas. Tas hoo lias ko, tas hoo lias ko. Zaam mab vas, zav khoj thôi. Zav lias hab vas kev kuas puab hu teev tsis lais na, kev kuas teev zias mab thôi, kuas puab kaw tsaum. Kaav pas, kaav pas, kaav pas, kaav pas kuas puab hais kis ka lawm. Kham kom hee mwj thiab pav laim ne. Ces li no na, kws lam muag nplij ntsuab, zes hauv no ces yog txuag lawm. Zes hauv no muaj yuaj, zes no yog txuag. Xyoo no kuv zes hauv no kuv muab puj rau cov tij cov me nyuam puab ua yuj, cov txuag tuaj zes nrov qab ces cog nplaum, zes nrov ces lam ces cog ua mov nplaum, ua nplaum ntshaw, ua mov nplaum los, ib yam tias los hais los ua nplaum ntshaw xwb ho. Ib zes pem toj me yau ces kuv yog kuv ua yuj cog txuag ces hnub muab ntaus taag lawm. Laj tsawg tsawg xwb no cov phooj ywg na, kuv tsis muaj laj ntau lawm os. Hais no plaub zes nrog ua tuaj zes xwb, nrog ua ib zes xwb, zes nrog ua ces xws li tej thaum kuv tuaj muab tso tso qhov ntsis miv paaj qoob ua siav ces tias muaj tej tug ces tuaj pum hab lawm. Zes nram ub ces yog cog ces ntav cog ces ib cawj ntau na, ib cawj ntau peb nyaj, nyab laj no. Cov no tseem tsis tau ntav zog cog no, cov no mas ntshe, cov no mas yuav kuas puab cog mas ntshe ib cawj tsib tej hab mas hab cog. Lwm xyoo ces ntshe yuav rov muaj zes nrog ua cog nplaum muag nplej ntsuab nplej nyuag. Muaj cov no cog txuas cog noj. Peb teb chaws ces yus ua nplej noj xwb tsis muaj nyaj muaj txag coj muag tom kab tom khwj lus noj na. Peb ua nplej noj txheej xyoo yog peb noj peb li xwb na, tsis yog noj yuav tom kab tom khwj noj li na. Kuv cov ces nyob npuas ntug dej tsis qhuav dej, qhuav kuj tsis yog yus saib tsis zoo qhuav xwb ho yog tso dej ces tso muaj cov nyoov dej ceeb tom heev dej ko lug ces peb no kuv tsis txhawj dej li na. Ho zes nrog qaab no ces ib txwm ces yog ntuj qhua ces qhuav lawm, txhua sim ua laj ces zes nrog qaab ces nim txhawv dej hauv lub kaum txaus yug zes laj hab zes hauv ces tsis los tso dej yug li. Hab ntawm zes txuas ces tso dej no moog rov tom heev dej xwb, hauv ces tuaj tsis yuav dej saum no ib zag li. Laj teb ces muaj tsawg tsawg xwb, thaam li rau sawv daws xwb. Txawv rau qhov kws xab maim no ces sawv tes ib xyoo ua ntxuv ntsis ib xyoo ua ntxuv ntsis, thaum ub mas peb 6 hli peb cog laj teem lub 6 hli peb los su. Kuv sim no mas 5 hlis nrees xwb mas cog laj saum kaus lawm. Thaum mas ua cas ua si peb rooj teb ces ncuav no 14 no ces los mov nti tshab noj ces thawj thawj hom xwb no mas. Ib tseem hais tas yog muaj ntuj tsheev lawm no ces kis neeg txug 14 ne ces no 14 ces koj leej sau taag lawm na. Saib tej peev pem saud tej no, cov tej cov txuas tej no sav heev kawg li lawm na. Ntuj txawv txawv kawg nkaus li ces nws lub teb chaws ua ib nreej cov laj nreeg nam nreeg ces ua nplij tsauj hab ces tuaj pem saud rooj saib tuaj ces peb lub heev laj ces yuav nkaus ib daim khaub dug nruag nruag na, yuav nkaus daim khaub dug nruag nruag ntxwv ntxwv, ib qho daaj ib qho ntsuj. Muaj tej qhov ces cog ntxuv, tej qhov ces tsis tau cog, tseem pum dej ces tuaj puag pem roob saib ces yuav nkaus kawg daim khaub dug nruag nruag na ho. Ub, tom ntej kuv me nyuam hluas xwb mas, ib lub heev laj mas zoo nkauj heev kawg li, ua ib yaam txua, tsis ua laj tsauj li na, ua tuab cim tshab xwb mas. Cov nplej txua no ces cog taag ces daj daj ho cov nplej nplaum, peb cov nplaum muas looj nplaum tsis hee no cog taag ces ntsuab ntsuab doo qos ncawv ces tuaj pem roob saib ces twg laj nplaum npaum twg tsua npaum twg paub ua si na. Heev laj ces npaum twg laj nplaum paub, npaum twg laj txua paub. Nplej txua ces ntsuab daj daj, nplej nplaum ces ntsuab doo doo dub dub li ces cai nkaus nplaum tsua nplaum txua tsua txua ces tuaj ib qho saib ces ua twg nplaum twg txua paub si lawm. Ua ntu no ces cog ib hom nplej nplaum txua hab lauj, cog ib hom txua ces yuav nkaus nplaum hab lauj. Ces tuaj pem roob saib ces heev laj tsis zoo nkauj li lauj, peb muas looj teb chaws mas heev laj nyob ua tuaj pawg nram qeej hee qeej yag qeej nti no xwb mas tuaj pem roob saib mas zoo nkauj kawg tab. Ntu nuav ces yuav nkaus daim zab daim khaub dug nruag nruag lauj. Muaj tej peev no ces cog lig, tej peev cog ntxuv, tej peev sav lawm, tej peev ntsuab ntsuab, tej peev tau cog, tsis zoo nkauj li na. Xws li tej xyoo nuav ncuav, cov no yog ncuav xwb, puab tuaj muab coj mus ua ntsaj ntsuj muag rua cov tuab neeg txawv nroog tej tuaj, cov tuab neeg tag nrho tuaj tau sab ces cov ntsaj ntsuj puab muag yog lub sij kws los nqe no ces 105, ho lub sij tsis los nqe ces 100 li na. Yog twg tuaj txug muas looj teb chaws ces noj ntsaj ntsuj no ces, muas looj teb chaws hab tuv lem teb chaws ces cov qoob coo tuaj yaam na, tuaj tus nqe, tuaj tus ntxhab tuaj tus paa na. Tus tuaj txug rooj teb no ces cov txawv nroog tuaj sim cov ntsaj ntsuj no, cov ntsaj ntsuj ces puab coj mus cub, tej tus cub tej tus coj mus kij ces lus Moob hu tas hauv, coj hauv yag. Ho cov kws sav sav lawm, sav ib ntsis lawm no ces muab coj mus ces muab kij los ces coj ua mov mas tsis qeeb taag kev nrog na. Mas hu tas cov ntxhab mov nplaum tsis hee no mas yog nyias moog li nthuav los moog li kws muaj ib txheej mev, ib txheej mev tas ncig leeg na. Mas twg ua cub ib tsug hais los ua caag yog ua lauj kaub mas tsis tshua noj ces yoov ib yaam, tab mas ua lauj kaub mas tus ntxhab tsis tsis deb pes tsawg na, ho cub hauv tsug mas tus ntxhab mas tsis thooj plhawv zej zog lauj. Tsawg kawg nkaus hais mus muaj ib txheej mev mas li mam xeem taag na. Cov nplaum tsis hee nyob rooj teb no mas nyias muaj suab npe heev kawg nkaus, nrov tshaaj plaws ntaj teb no na. Tsis yog nrov rua Nyab Laj teb xwb, nrov tshaaj rua txhua kuj teb chaws xwb na. Kaav leej xeem rua lub ob lub sij hawm lom zem los li txug no na. Yog leej twg tau tuaj txug rooj teb no ces tshaam txug hauv Moob las kuj lo mov nplaum tsis hee noj lawm ho. Mus tshaam txug cov phooj ywg ncuav yiv las muaj ua si, tom kab tom khw las muaj ua si yog. Cov neeg txawv nroog twg xaav kaav leej xeem tuaj saib teb chaws ua lom zem no ces tuaj tshaam, yog xaav tshaam Moob ces tuaj tshaam Moob, tuaj saib peb Moob ces txom txom nyem. Peb tsis tsis paub ua cov ntsab ntsuab kws ko, yog ua mov nplaum hauv xwb ces peb paub ua mov nplaum hauv mas ib yam los tsis yuav nqaij ntxuag, nws moog zoo heev kawg nkaus li na. Yog muaj cov phooj cov ywg twg tsis tau los sim li lauj no ces yog paub kuv ces txhob txwm tuaj txheem kuv, tsis paub ces noog noog, tsuas tuaj txheem peb Hmoob Muas Looj teb chaws na. Txawm hais nyob txawv nroog los peb lub teb chaws no ces hu Muas Looj teb chaws no xwb los mas. Tom ntej thaum ntxuav puab tas Roob Tuag no no ces yog nyob pem no ne. Roob Tuag no pem, mus no pem mas yog zoo txiv neej yawg mas li Moos Nto no, mas mus txug pem thaum peb lub zog laug kws thaum cov poj koob yawm txwv nyob mas, lub zog ntawd mas hais tias lub npe hu cas tab, luag puab mus txug pem ko ces mus tsis taus ces yuav mus rhaub dej no su tom lub zog tuaj ces puab txawm hais lus Moob txuas lus Suav tas mus xyem tshaav, mus su tshaav ntuj kub ib plag, puab tas mus xyem tshaav no ces peb lub zog no li mam tsheej lub zog ntu kws peb cov nam txiv puab tseem hlua ua lus ces ib los xav lub npe xyem tshaav lawm na. Roob Tuag no mas ces yog pem sau lub roob no rau pem sau Tsau Huaj na. Saib mas kuv tsis deb hab tab mas tom ntej mas txawv teb chaws txawv txawv pab aav paav los txawv txawv. Zoo txiv neej yawg mas moog mas li mam Moos Nto no, ho yog feem ntau mas txug pem lub zog ko mas yuav mus xyem tshaav, yuav mus su tshaav ntuj kub ces puab tas yuav mus xyem tshaav no. Mej mus xyem tshaav tsis moog peb mus xyem tshaav, ua mus ua tuaj ces tsheej lub zog xyem tshaav na. Thaum txuj kev Faaj Kiv ces yog ntawm no nkaus ne. Tuaj pem ntawd tawm pem tau pob ntawd tuaj hlob tau pob nkaus tuaj rua pem ntawd ces tuaj pem tuaj rua ntawm no ces tuaj ntawm kuv ntug laj xov xov no. Lawv kuv ntug laj no ces moog no tom u, ncaaj rua tom u li ces thaum kev Faaj Kiv no ces ntu kws ua qaab no ces luag li muab khawb tus kwj deg na, khawb tus kwj deg ntawm kuv ntug laj no moog rua tom u mas thaum kuv tuaj ua no tseem khaws los tej tus cwj mem Faaj Kiv na, tej tus ntiv los tej tus npig no na. Teb chaws peb cwj mem no kuv xav cov neeg txawv teb chaws puab hu tas tus ntiv, tus ntiv kaus ntawv los yog ua caag no ne. Tseem muaj khaws los cov mos txwv ho, khaws los cov mos txwv tua phom Faaj Kiv tom ntej ho na. Khaws los tsheej tshais tsheej tshais ntau ntau, tsis yog tsawg, khaws los ntau ntau na. Thaum kuv khawb kuv zeg laj no ces khawb los ib lub cov qai hlau kws luag tua tuab neeg na. Ib tog no ces ua kauj ti, ib tog ces ua lub qai luj nkaus hom qai u luj xwb. Khawb los hauv no nyias kuv tseem muab tso tim tsev los saib, kuv siv lub kev mas dhau lawm, khoob lub qhov tauv lawm tab mas tshuav cov tshuaj hab tshuav lub qai hlau zoo nkauj na ho. Tom ntej kuv txwv khaws los ob peb lub mom hlau Faaj Kiv no hab, kuv txwv khaws ib tseeb phom no, kuv sim ntu ko mas, ntu ko kuv txwv ruam ruam kuv sim ua ib tug nom hab no, ua tus nom ces kuv txwv khaws los tseeb phom, cov yaam phom ko puab hu ua phom mus zes no ne. Phom mus zes no mas cov ko mas tua mas tsis nrov poog no, nrov nthaaj no, nthaaj no xwb mas, mas ncaaj taag kev no tua mas xws li ob txheeb mev mas tseem tua los muas lwj no ne. Mas tom ntej puab tua muas lwj mas tseeb mas ncaaj heev kawg li. Kuv txwv ua tus nom me me, puab cov hlub, puab hais hais kuv txwv muab kwv mus rua puab, puab coj mus rua ceev hwm puab lawm no ne. Tuaj los yoom xws li yoom los ib ntu, mas tua mas ncaaj heev kawg nkaus no na. Peb teb chaws Muas Looj Tsau Huab ces feem ntau ces yog Tsau Huab no xwb mas twb yog hais tas Huab Nqhaa Saj ho. Hauv kuv cov laj no mas Huab tsaus lus tsis txus li, kuv sim peb nyob tim sau nyi ntawd ces Huab zuv zog tog tog tsev na. Khaub dua ces nyuaj nyuaj heev kawg nkaus, tsis muaj lub maiv ntxhua hab ces ntxhua tes zaj tshav ntuj ces nyuaj nyuaj ntxhua los ib cev khaub dua coj naav no na. Yog tas Muas Looj Tsau Huab plaub tes plaub taw ntshuaj mas tsis yog ua si na. Aav los aav ncig ncig luv nplaum nplaum heev kawg. Tshaav tsis muaj peb hnub ntuj mas kev tsis qhuav li lauj. Peb rooj teb no mas rau cov khau raaj txwj nkaus pem qhov rawg xwb na, tsis rau tej nyuag khau nplaj khau khab tej tsis rau lawm. Yog nyob tsev hab yog mus ua qhua mas li rau khau tawv khau khab xwb, hais txug yog ua noj mus rau nruab lag nruab teb mas rau cov khau raaj nkaus xwb na. Teb chaws no mas ua noj mas txawv luag peb pem teb chaws na. Ntawm no yog cov phooj ywg, peb mas peb ncuav no kuj xws li cov Hmoob nyob pem qhov rooj loog pem saud lauj no mas puab cov Hmoob pem puab hu tas Yiv no. Cov no mas txawj txawj ua mov nplaum tsis hee, txawj txawj ua ntsa ntsuj ntsa nplaum qeej rog muag nyaj li na. Nag hmo ces puab yim tug, yim tug tuaj muab ib teev su. Hnub no ces puab 10 tus. Ces muab zam no ces zam ob ces su no na, su plaub tsib hnub es cov ntxaij neej ntawd xav ces li tsuas rov tau muaj no na. Kaw ntsis me li, sawv tes muaj neeg kaw peb rooj teb no tej nplij ntsuaj no tsis muaj ces kuv lam tso ntsis me cov phooj ywg ncuav tau muaj nplij ntsuaj no peb muag nplij nyoog na. Hab ntawm tus nqe ces nplij nyoog ces kuv tsis tau muag dua ces kuv lam muag ib co 200 txheeb li peb nyaj ntawm no. Ho yog cov sav sav na, cov sav sav coj mus ua mov ntsaj kij ces kuv tsis paub nqe ces ib txhia cov ncuav ko tas puab muaj puab ib tug nqe ruaj tas yog yaam kws sav sav lawm ces 108 no na. Kuv kuj tsis paub ces lam muag. Muab xeem mus xeem lus ces yog li kws kuv zes las tseem sau no ces tseem poob koos sau hab. Tseem zaj los ntshe nyuaj nyuaj li yuav muaj ntuj tsis muaj ntuj ces muaj tej lub xyoo ces 10 hnub ces tsau dej dhawv ces tuaj kaug taag ces kuv lam muag. Xeem ntawm kws ib co 108 no ces ib co poob 20, ib co poob 2 vaam lawm ko ces xws li yog kuv rwg ces kuv laj no ces yog hais tas tas yog rwg yog dua nqe yuav coj noj xwb mas rwg taag kuv li no mas peb cawj nyaj ntawm no mas ntshe tsis tau rwg los mus txug tsev hab ces tuaj zoo txuj kev pheej yig ntsis las lam muag na puab phooj ywg na. Yog leej twg muaj no ces yog muab xeem tuaj zoo yog ib yaam kuv hais yog lauj no ces yeem muag nplij ntsuaj cov phooj ywg na, yog twg tau pum ces yeem muag nplij ntsuaj vim ob xyoo no cov me nyuam txheej tshab no ces puab thaud peb dlua ces peb noj nqaij ntxuag mov no puab noj mov ntxuag nqaij xwb os. Tsis yog hais mov rau hauv ntiv, nqaij nyob hauv tais ho, nqaij nyob hauv ntiv, mov nyob hauv tais xwb ces noj mov ntxuag nqaij. Thaum peb noj nqaij ntxuag mov xwb. Ho no txheej tshab cov me nyuam no ces noj mov ntxuag nqaij xwb os, tej plab nqaij ib qho mov me me nyob hauv xwb os. Thaum peb mas noj mov nruab nroog nruab ntees mas nqaij ntxuag mov nkaus xwb. No noj mov ntxuag nqaij, muaj tej tus twb tsis noj mov li lus, noj nqaij nkaus xwb. Ces txuj kev noj haus ces luj heev kawg nkaus li ces lam muag nplij ntsuab no mas poob ntsis miv las. Cov poob yog muab xeem rau cov haiv ces tseem lo ntau ntsis hab ne. Txhawj kawg nkaus yog tuaj qhov tsis muaj ntuj zaj nkaus nkaus xwb. Tuaj qhov tsis muaj ntuj zaj, nyuaj tsuas nplij tuaj kaug mas kuv muaj ib xyoos mas ib com mas xws li los 200 txheeb tab mas muaj ib xyoos mas kuv cov nplij mas tsum kag lub ib com mas los 100 xwb. Luam ntsaj, ntsaj tsis zoo nkauj, ntsaj luv luv, ntsaj tsis pwm tsis lwj hab ne, tag tag mas nplij ko twb tsis lwj hab tsis ua si. Yog leej twg muaj ces lam muag na, txua ces tsis pum qeeb hais. Ua nplaum ces twg muaj ces sab leej tuaj zoo yeem muag na cov phooj ywg na. Tham ntsis miv li no xwb na. Txug ntawm no ces muaj tso ca lawm, muaj ceeg las sub li tsuas paab tso hab tso mam nrug sab leej rua peb Moob lub neej kws ua qoob ua loo na. Ua li xwb, tus nyam los saib, yog tus tsis nyam los muaj txeev tsuag tsuag rau tom ub tom no xwb na. Ok os.